Nuummukartussat maanngartussallu piareersarpakka, imaannerusarpunga uanga Nuummut nassiussissaguma aamma maanga ilanngussilaarlunga. Tassa Kameeqqat massakkut suliarivakka, qaammatit pingasuinninngaanniit pingasut missaata tungaanut ukiulinnut Kameeqqat uku naleqqussagaapput. Imaakkuinnerusarpunga Nuummut nassiussagutta aamma Sisimiut ilanngullugu sanallunga. Taava amigaateqannginnerussaagut taamaasilluta. Qiviuit piiarujoorakka naammasseriarakku kusassarlugu, sikkorissarlugu. Qiviuit piiarneqanngikkaangamik tunngasaramik. Taama suliaqarujoortarput taama. Suu. Isersimmatit ilusai neruttorsarpakka aamma allanngorsalaarlugit. Nerukinnikuugamik siulliit taava massakkut kusatsinnerupput. Naammassigamik imaasikkoqarpa. Massakkut maani Sisimiuni mersortut pingasuupput, Nuummi mersortoq ataaseq. Maani mersortut isumagivaat Kameeqqat, Nuumminngaanniit qinnutigineqarnikuusut, taavalu aaqqatit isersimmatillu. Taava aamma saniatigut nuersaasoqarpoq umimmaat qiviuanik, kingorna qalipariarlugit Nuummut aamma ingerlateqqinneqartussanik. Arferupput pinnguaqaaq. Taava nussi. Soorlu ukutulli. Tassa imaattoq. Suu, soorlu taanna qungaseqasippitalu. Taava. Kukkilisiulannguaq. Taava, taamaaseriarlugu. Nuersakkamut. Jens Abrahamsen saama. Taava mersorukkaanni anillangarpasiisalaartut. Tassami kukiusaarpummi. Taakku kukiusaarput. Siornut. Sananeqaata. Nassuit. Kukiummat allanngorsinnaasoq. Maani Qiviumi nioqqutissiornermi atortakkagut soorlu puisiamii taavalu umimmaat qiviui annertoorujussuarmik amerlassuseqanngillat killeqarlutillu. Soorlu ukioq kingulleq umimmaat amii 1200 pissarsiarivagut. Tassa taanna ukiumi ataatsimi atugassagut. Piniarneqarnerisa annertussusaat najoqqutaralugu atortussagut, atortussatta amerlassusai aalajangerneqartarput. Taamaalilluni soorlu ilaannikkut nioqqutissaatitsinnit nungutsisarpugut, soorlu nuersagassat nunguttarput, allanngortissinnaanatigulu uagut taanna. Tassa pinngortitap tunniussinnaasai killeqarmata aamma uagut nioqqutissiaarisinnaasagut killeqarlutik. Ukiukkut umimmanniartoqarnerani januaariminngaanniit marsip qeqqata missaata tungaanut Kangerlussuarmi umimmaat pisarineqartut amii pisiarisarpagut. Taava taassuma sani kingorna værkstedimi umimmaat qiviui piiarneqartarput immikkoortinneqarlutillu sumut atorneqarnissaat apeqqutaalluni. Taava nuersagassiarineqartartut Danmarkimut nassiuttarpagut. Danmarkimi qissisarfik aalajangersimasoq atortarparput maskiinaatai nutaannginnerusuugamik, taamaalillutik qissineqarnerani kittoraqattaartanngimmata. Danmarkimut nuersagassinnaassuuttarput taava Umimmaap qiviuata, Umimmaap amiata pisiarineraninngaanniit ukiup affaata missaa ingerlasarpoq, nuersagassaq tuniniarnissaanut piareeqqasoq maanga pisiniarfimmut apuunnissaa. Umimmaap qiviui amerminngaanniit piiarneqareeraangami imatut isikkoqartarput. Qituttuararsuupput taavalu tigunerani ingerlaannaq malunnarluni qanoq oqartiginersut. Umimmaap qiviua atisaliarineqartoq tasikkiartortartuuvoq, taanna allanngortinneqarsinnaanngilaq kisianni taamaattoq eqqorlugu ilusaanut uterteqqinneqarsinnaasarpoq. Pitsaanerpaasarpoq nammineq assammik eqqorlugu imaluunniit eqqorsiviit immikkut ullinut programmeqartarput imaluunniit Filmvask. Taakkua innersuussutigisarpagut. Taavalu qaqorsaatit ullinut naleqquttut pisiassaasarput taakku atortaraanni tassa pitsaanerpaajuvoq. Aana qungasequt naammassivoq. Qungasequt. Taava erroriaruni massakkut maskiinakaarniugami erroruni qitulissaaq. Massakkut malugerusinnaavat qituppallaanngilaq kapinaasalluni. Erroriaruni, dampereeruni ima peqingatigiunnaassaaq. Ersarinnerulerluni qanoq silitsiginersoq. Piareersarpugut assiliinissatsinnut. Tassa assiliinerput ajorinngilara kisianni iluatsinnerusinnaasutut nalilerpara. Ilinniutigivara aamma ataavissuaq misilikkakku taakani assiliilluta. Taavalu ataavissuaq misilillugu meerartaqarluta. Taavalu ataavissuaq taamatut uanga misiliillunga, modelit assigiinngitsut kisima aqullugit. Ilinniutigivara, kisianni ajunngilaq. Atisassat immikkoortiterikka modelit assigiinngitsut sisamaasussaagamik. Meeqqat inersimasullu. Illit. Assit suli takunnginnakkit pissangagivara qanoq issanersut. Neriuppunga iluatsissimassallutigu. Kisianni tassa ilinniutigivara pitsaanerusumik tullianimut assileeqqinnissatsinnut pitsaanerusumik iliuuseqarnissannut aamma ilinniutigivara. Uuma mærki Inuit Quality hjemmesideqarami. Taava tassuuna tikittut ilisaratsigit, ilisartussaagatsigit. Taava nutaajutigut assilineqanngitsut assilisarpagut tassunga ikkutassatsinnik. Taava aamma taassuma saniatigut Facebookitsinnut, Instagrami, Snapchat, tamakkuuku ikkussugassat tamakkununnga. Ulapinnarsinnaasarput assigiinngitsutigut modelissarsiornerillu. Qangaana? Assiliisussarsiornerillu. Suna, una. Qangali. Tassa soorunami pingaaruteqarpoq assiliisarneq, pissutigalugu nittarsaassisaratta aamma. Nittarsaassinitsigut aamma tuniniaasarneq ingerlasarmat. Qanoq nuimanerorusunneq, tassami tuniniaanermiikkami aamma assiliisarneq. Aamma hjemmesideqarnitsinni pingaaruteqarpoq aamma assiliisarnerput. Tallimanut inersimasut taava nukappiaraq ataasiarluni takkutissaaq. Uuma meeraqatissaa. Taava. Taliti, immaqa taliti imaattorlugit. Imaluunniit ataaseq imaasillugu. Missiliguat imaasillugu ataaseq. Aap. Torrak. Pikkori. Qanorpa? Taava aamma imaaseqqallutit. Qanormaa. Kiinat imaasiinnarlugu. Ila. Aap. Hej. Taavalu qunguillutit. Hej. Iseritsi. Anammatila. Hej, Salik. Tamaanga arlaannik atisaajan. Qanorippa? Una tassa tujuuluaraq. Ja, ima. Allamillu. Ila. Uungaruit. Taava assilissuatit uunga. Ja, pikkori. Pikkori. Taamaaseqqassuutit. Taava immannguaq qunguilaarlutit. Pikkori. Taava talitit uunga imaasillugit. Naamik, imaaseqqatiinnarlugit. Aap. Pikkori. Qanorippa? Ajunngilaq. Prøv ima. Uunga imaasilaarlutit immannguaq. Atu. Aap. Qunguillutimmi? Jee. Yes, dejligt. Måske fra siden. Takuuk, Salik. En, to, tre. Eller? Aap, ja. Tre. Qunguillutit. Yes. Tre. Nummer. En, to, tre. Ja. Taava. Tilbage. Så en, to, tre. Tunumut. Ja. Tamak. Yes. Ja. Taava niutit immannguaq qanillisilaarlugit. Aap. Yes. Taava en, to, tre. Taava siumut, siumut sats. Yes. Så smil. Ja. Ja, taamaaseqqatillugit torrak, imaasillugit. Imaaseqqatillugit aatsaannguartut. Ajunngilaq aamma taamatut. Taava, aap. Pikkori. Eqillusimi. Imatut ugguuna eqillugu, imatut. Aap. Qunguillutit Salik. Taava, Miila imaasillutit ikkuun. Appa, appa. Aap. Aap. Hej. Tamaat isigissagaanni atisaarniarfimmiilluni allanngoqartarput soorlu pingaarnertut sullissineq ingerlattarparput pisinianik. Taavalu nioqqutissanik aaqqissuineq. Nammineq aamma eqqiaasarpugut. Soorlu assigiinngitsorpassuusarput suliassat, torersaanerit, immiinerit, sorpassuusinnaasarput. Taavalu ussassaarinerit, skiltiliornerit, assigiinngitsorpassuit. Ai. Meeqqat pikkorittusi piareeriikatappusi. Pikkori. Silaannarissappallakkama. Atagu. Sølvvoksinngilanga. Aa. Vokserniarammi. Voksissaanga. Aas ajunngikkaluarpoq aamma. Uanga massakkut taanna inissisimaffigilikkanni allaffimmiuuvunga. Tassani suliarisarpakka pilersaarutit taavalu nutaajugama tassani, massakkut pulajartorpunga mærkimut tassunga ingerlatannut. Atiartorpara taavalu ineriartorpugut suli aamma. Tassuunakkut. Unaasiit. Taannaannakkaqattaarpoq. Sorleq ativiuk? Marluugami størrelse. Aana ekstra small. Ajorpasinngilaq. Arlaannik, I må gerne overlappe. Må I må filme lidt overlappe. Imaat, aamma ukua arlaat, una arlaat ataaseq nuisasinnaasuupput arlaannilluunniit. Ajunngilaq arlaat qanortoq. Tassami, taamatut misileriarlutit sullusiuk taava allatut aamma. Unartaa nuisiusallugu arlaat. Okay. Aap. Ai. Tassa sinittartakkatsinnut, inuitquality.gl, taavalu Facebookitsinnut, Instagramitsinnut, aamma Snapchatitsinnut ikkuttarpagut. Taavalu KNR-kkut arlaanniluunniit nittarsaaniaraangatta aamma assi ilai atortarpagut. Ajunngilaq. Una. Hvad? Torrak. Ja. Ja. Una Inga qorsuatigut. Uuma figuuriusunga. Aap. Taanna. Taanna. Qanoruna imaak? Ja. Suli. Yes, ja. Så lidt længere nede. Der. Yes. Sådan her. Ja. Så kigger du her. Lille smil. Yes. Ej, det er så fedt. Ja. Så er det længere. Længere frem. Ja. Du er lidt bevæger. Ja. Torrak. Prøv at kigge på kjolen. Yes. Yes, good. Yes. Yay. Taava marluullusi misilissuarput aamma. Ja. Suna takutiniarsariviuk? Hjemmesidemuunngitsoq tassami, soorlu. Ah, okay. Arlaat assi torrattoq, allamiina, takutiniarsarisaqarnanga. Ah, okay. Skal vi prøve at Imaattummi imaaseqqappat pulutaaq taava tunuani soorlu arnarpalunnerullunga. Misileraaniaritsi. Eller hvad? Så rykker I herover. Uani. Ja. Ja, så rykker du herover. Du rykker foran. Så kigger I den her vej frem. Prøv du imaasigit. Aap. Så. Ej. Så er vi i Kangerlussuaq. Venter på, at vi kan komme afsted med Norsaq. Vi har været 2 dage undervejs. Vi sad fast i Nuuk. Men nu er vi på vej. Første stop er i København, og så tager vi videre til Portugal på mandag. Qasunartarujussuuvoq, pissutigalugu ulloq ataaseq maaninngaanniit Danmarkimut aallasarpugut. Taava ulloq tullia Portugaliliartarluta. Tassa aallaqqilerpugut. Nalunaaqutaq arfineq-marloqeqqa. Qasoqaagut kisianni aamma pissanganaqaagut. Aallaliivippugut. Sila nuann', kisianni ulapippugut. Louise Suit. Tassa massakkorpiaq qalipaatit toqqaannartumik uku qalipaatit atii taavalu nummut misissorigakka. Qalipaatit nutaassuussanersut. Taava ullumikkut kingusinnerusukkut ataatsimiigiartussaagatta uku pillugit. Ullaanngaanniit sulinikuuvugut unnugulu. Assut naluara immaqa arfineq-pingasunut naammassissuugut. Taava aqagulu aallarteqqissalluni. Unnuaq sinilluarpallaanngilagut, qiianalaarpoq. Illup iluatigut kisianni silataanianngitsoq. Taavali siniffiit manngertorujussuullunilu. Kisianni ajunngilaq, apeqqutaanngilaq, suliassaqaqaagut taavalu ullumikkut ulloq siulleq pingaartorujussuuvoq imatut pissutigalugu suleqatikkapput nutaat tamaaniittut qanoq issanersut, qanoq atisaliasartut. Soorlu ukiut assigiinngitsut noortarami, soorlu ukioq ataaseq imaassinnaavoq Tyrkiami pikkorittorujussuusut. Kisianni ukiup aappaa immaqa Portugalimi, Spaniamiluunniit, Italiamiluunniit, soorlu Polenimiluunniit. Taava soorlu siorna paasigatsigu Portugalimi pikkorittorujussuusut. Taava Portugaliliaratta. Kisianni alliartornikuugatta imatut paasillugu atisaliarput ikilinngillat. Taava nutaamik pissarsiarartariaqarluta imaat producentinik atisanik annoraaminik allanik sanaasinnaasoq. Aamma amerlanerusut. Taava Portugalimeereeriataaratta, Portugalermiut nalunngilaarlugit soorunami Portugalimut uteqqippugut. Susoruna una, Louise? Tassa annoraaminik uku tigulerparput suussanersoq sumunnga. Taavalu Suu, una angut inuusunnerummat immitsinnut paasinarnerusarpugut soorlu inuusuttuaqqanut suussanersut soorlu taamatut. Taavalu aamma oqaasit, computerip atornera. Soorlu tamakkuninnga takorloorsinnaavara pitsaanerussasut massakkut. Piginnittuaa. Assut iluatseqaqaagut. Producentimik nutaamik aallartikkatsigit. Taavalu producent taannalu pingaarnerusarami oqaluusinneq immitsinnut paasisaratta soorlu oqaatsit suut atornerit soorlu uagut tuluttut oqaluttariaqaratta. Taavalu aamma taanna Portugalermioq tuluttut aamma oqaluttariaqarluni. Tamattalu sapigilaarlugu ilaatigut oqaatsit suut atussanerlugit. Taava taamaammat pingaartorujussuuvoq immitsinnut paasisinnaassugut. Soorlu aamma uanga soorlu assersuutigalugu aappalaartoq toorukku soorlu oqarlugu qalipaatit aappalaartoq. Paasigaa aappalaartoq suussanersoq. Soorlu aappalaartoq taartoq, taava aappalaartunik qaamasunik tigusassanngikkaa. Aajuku misiliutit marluk. Ilutimut naleqqupput uku qarliit. Una akissunerusoq taavalu una akikinnerullunilu. Uku qalipaatit apeqqutaappallaanngillat, qalipaatit allanut imaat toqqarnereeratsigit. Kisianni soorlu uku annoraaminik uku immaqa ulloq affaq atorparput naninnissaanut. Aap. Amerlanermik. Soorlu annoraaminik assigiinngitsut immaqa qarliit tunngasunut 1000 missaani teqarput. Taava tassuugani nassaartariaqarluta soorlu uku.